Je vais vous lire des extraits d'un texte qui s'appelle No rock scorns me as a whore. Ça veut dire aucun caillou ne m'a traité de salope. C'est Christos qui l'a écrit. C'est une femme méronymie, c'est une amérindienne pour situer à peu près. Ça vient d'un recueil qui s'appelle This Bridge Called My Back, Writings by Radical Women of Color. Je vais le lire en français, c'est une traduction libre. Voilà. On a créé un désordre beaucoup plus grand que les dinosaures. D'autres manières de faire suivront. Peut-être pas. Ce ne sont pas nos affaires. Je dessine parce que je ne peux pas penser à autre chose à faire d'ici la fin. Peut-être que ça prendra plus longtemps que je ne le pense. Pour le moment, je n'ai pas envie de renoncer à la couverture électrique en dessous de laquelle je suis. Et je ne vois pas beaucoup de radicaux renoncer à leur chaîne hi-fi, à leur douche chaude, à leur voiture et à leur blender. L'électricité, pour faire fonctionner ces machines, doit bien venir de quelque part. Aucune manifestation n'empêchera le choc frontal. Je ne pense pas qu'une civilisation alternative puisse subvenir aux besoins de toutes les personnes d'ici. Bon, s'ils réussissent à mener une révolution, ils tueront beaucoup de gens. Je fais mon deuil, je me lève, je vis une vie de classe moyenne. Je ne pêche pas de palourdes, car c'est la principale source de nourriture de nombreux oiseaux ici. Je ne suis pas enthousiasmée par l'idée de l'abattage. Et je ne suis pas végétarienne. Nous verrons. Petit à petit, de nouvelles professeurs m'enseignent comment me comporter. Ce sont les feuilles, les fleurs, les fruits et les rythmes de la pluie. Ma mère et mon père n'étaient pas de bonnes professeurs. Ils sont trop profondément abîmés par cette culture qui est une culture d'oblitération. Je ne sais pas pourquoi je vois les choses différemment d'eux. Ma bénédiction est mon fardeau. Il n'y a aucun moyen d'être gentil envers un arbre ou de poliment supporter un orage. Je suis déshabillée de mes prétentions comme je l'étais à 9 ans par la douce beauté sauvage de la Californie avant que tout le monde n'arrive avec des pavillons recouverts de stuc et des canapés en plastique turquoise. Je suis une enfant à nouveau ici. Une enfant apeurée par l'idée du progrès. Je commence à aimer ces lignes d'arbres sombres, comme j'aimais les collines auxquelles j'appartenais quand j'étais une petite fille. Ces collines ne contiennent plus rien aujourd'hui, terrassées en majeure partie. Sans biche, sans puma, sans faisan, sans lézard à ventre bleu, sans caille, sans chênes anciens. Des pelouses à la place. Profondément dégoûtée par les pelouses. De stupides coupes militaires plates et vertes. Rien à manger pour personne. Je suis toujours amoureuse du mystère des ombres, du vent, du chant de l'oiseau. La raison pour laquelle je continue, malgré de nombreuses erreurs maladroites, est l'amour. Mon amour pour les humains, ou plutôt mes tentatives incessantes d'aimer, ont été mal digérées. Je ne suis pas prudente. Cependant, il n'y a pas de honte quand on est imprudente avec un arbre. Aucun oiseau n'a jamais dit que j'étais folle. Aucun caillou ne m'a traité de salope. La terre pense vraiment ce qu'elle dit. Le vent ne flatte ni n'envie. Alors, à nouveau, je saisis, comme l'esprit de mon enfance l'a fait, les murmures d'un monde sans mots. L'Holocauste a déjà eu lieu. Ce qui suit n'est que le feu des broussailles. Comme mon cœur souffre et hurle pour écrire ces mots, je ne suis pas aussi calmement indifférente qu'il n'y paraît. Je crierai non pendant l'ultime lueur
aveuglante. Ouais.